Dicopet? Iya, cepet Bang, itu yang Yang mana yang itu? Itu iya pakai jaket. Oh iya. Woi, copet! Woi! Woi, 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 woi. Woi, woi. Berani-beraninya lu jadi jambret lu. Hah? Lu kalau mau cari duit yang halal. Ampun, Bang. Lu tahu kagak? Aduh, itu apa yang ganteng tadi dapat nggak ya tas saya? Aduh, abang nih balik. Abang. Dapat, Bang? Tuh. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makasih ya, Bang ganteng. Iya makanya lain kali kalau mau keluar rumah berdoa, minta perlindungan sama Allah Subhanahu wa taala. Jadinya nggak dijambret. Ah, ya. Ya, Bang, iki duitnya ngendi tuh, Bang? Nggak ada duitnya, Bang. Ya Allah. Duit saya hilang. Aduh, berarti duitnya udah diambil sama si jambret itu. Ya udah saya balik lagi ya. Bang. Wes, nggak usah. Nggak usah gimana? Aku tuh lali. Emang nggak ada duitnya, orang aku tuh nggak punya duit kok. Astagfirullahaladzim. Maksudnya di tasnya kagak ada apa-apa? Kagak ada duit? Aku lupa. Ngapain ditolong kalau begitu mah ikhlasin aja. Ah, ada-ada aja. Tuh, jangan gitu loh. Kalau enggak kan nanti tas saya tadi udah balik. Terus enggak ketemu sama abang ganteng. Bisa aja nih. Ini orang India atau orang Jawa sih? Bingung. Ya udah dah, lain kali hati-hati ya. Iya, Bang. Nih, Entut yang jaga daerah sini, ya. Oh, Bang Tut. Kalau butuh apa-apa, saya anterin. Oke, Bang. Tapi bayar, pan ngojek. Bang. Assalamualaikum. Salam, Bang. Siap, Bang. Jangan raba-raba aja, jangan raba-raba rata semua. Aduh, jambak, jambak, terus jambak. Bu, dia aja yang dijambak, Bu, jangan saya, Bu. Bu, Ini mah rambutnya tuh jambak. lu enak kepala lu kagak ada rambutnya. Sabar ya, Tong. Tolong, tolong. Terus kedebong kelaras, kedebong kelaras, abong kagak waras. Abah, lagi ujung macet nih, lagi ujung macet nih. Abah ya. Ini kenapa diem aja? Ah, masih gue lahiran ya. Bang, mulusnya hilang. Iya, Oh, maksudnya gimana nih? hilang mulusnya. Kayaknya nggak jadi lahiran nih. Udah nggak gede. Serak. Gua pikir apaan? Gua udah sampai heboh. Stop, stop, stop. Stop, stop. Mana, Bang? Bodoh amat ah. Gua mau meleduk kayak mau apa kek. Mana mau kemana? Mau ke Komdak laporin lo. Ini rajam aja, rajam aja, rajam. Siapa sih? Gue yang sial atau nih motor yang bawa sial ya? Masa gue kagak dapet penumpang satu aja? Dua-duanya berarti. Aduh, Kenapa, Bang? Gak pernah lihat perempuan? Cantik bener. Ya Allah, baru aja bilang nggak dapet penumpang. Ada neng cantik. Wih, saya dapet pelanggan nih, Entut. Yaudah, Entut mau antar kemana? Ayo, yuk, Neng. Mau diantar kemana, Neng? Ah, nanti aja Bang gue kasih tahu. Nggak salah nih, Neng. Ini rumah tuanya Neng tinggal di sini. Ya Allah. Bentar lagi juga rame, Bang. Ih, serem banget nih, Neng, rumahnya. Tuh, Neng, ada suara, Neng. Ada setan, Neng, ini rumahnya, Neng. Gak ada setan, Bang. Bang, Bang, ada. Hei, di sini orangnya. Hah? Aduh, ini apa-apaan nih? Tinggalin motor lu. Bang, cewek aja nggak pernah saya tinggalin, apalagi di motor. Lu mau tinggalin apa masuk rumah sakit? Hah? Cepetan. Pergi lu dari sini. Ini maksudnya apaan sih? Gua mau begal motor lu. Oh, ternyata ini cantik-cantik orang jahat. Begal sih boleh begal, tapi yang sopan dong, nggak boleh begini caranya. Dosa tahu? Lu berani sama gua? Hah? Apa lu bilang? Lu berani sama gua? Ya jelas lah. Enggak, Bang. Enggak. Bang, ampun. Entut nih anak baik-baik. Jangan diginiin. Entut takut. Entut belum nikah. Bang, Entut gak berani sama abang. Tapi temen Entut ada yang berani sama abang. Preman. Panggil temen lu. Bawa kemari. Gua nggak takut. Abang jangan lari. Lu jangan lari. Semua jangan lari. Kagak gua tunggu sini. Gua aja yang lari. Gawat motor gitu. Mon. Mon. Ah, molor lagi, Mon. Mon, jangan molor, Mon. Apaan sih? Gua ngantuk banget nih, ah. Mon, tolongin gua, Mon. Gua dibegal. Buset, kurang ajar. Siapa yang berani gituin lo, Tut? Gua tanya. Kita serang ke sono. Panggil si Fuad. Panggil orang-orang kampung. Ayo, Mon.